tubahaye ikaze muri iki gitondo cya kare cyo kuri uyu wa kane ni ku itariki 16 z'ukwezi kwa kane 2026 ni mu nkundire tubinjize mu mwandiko mushya ni updates ibyiraswa rya generali Byamungu ese byifashe bite muri iki gitondo. Ni mu gihe kandi P5 ubona yuko bamaze kuyitatanya ku rwego rwo hejuru. Ese ni iyihe mpamvu ikomeye izi ngabo za P5 zatsindiwe muri zone ya Minembwe bari babagabiye bajya mu kibira aho byavugwaga yuko bari gutegura kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse n'ubwo umugambi gikomeye mu bice bigiye bitandukanye, aho no mu bindi bice bivugwa yuko za ambasade zatangiye guhuza abantu kugira ngo babone inkunga yo gufasha leta y'u Burundi. Ni iyihe mpamvu ikomeye bikomeje kugenda biba? Ni amakuru ugiye kumenya, aho turi burebe ibyari byitezwe nk'agahenge byatangiye guhitana abaturage batari bakeya, tuboneraho kwihanganisha umuryango wa Nyantebuka ndetse n'abana be, kuko yari afite abana bagera ku myaka yari afite abana bagera ku 10, ndetse akaba ari n'umumama wari ukiri muto ku myaka 40. Urumva ko yari akiri muto cyane, aho bamaze kumuraba ivu. Munyemerero tuze turebe situation akantu ku kandi, aho umuroko wacu Informa ari buduhe ido nido y'ibikomeje kuba ndetse n'ibikomeje kugenda bigaragara. Reka rero mushimire kwifuriza amahoro y'Imana wowe wahisemo kubana na Kigali News. Ikindi kandi nawe ukiza ku murongo wa Kigali News bwa mbere, nta kindi usabwa uretse gukanda subscribe, bityo ukongera mu muryango mugari w'abadahwema kumva amakuru acukumbuye kandi yizewe. Njye muri kumva ko bityo gukomezanya Dijamia umugisha ku murongo wa telefone. Turi kumwe na Bwana Bizima. Bwana Bizima, waramutse neza? Bwakeye neza. Yes, Bwana Bizima, uyu ni umunsi ngira ngo ugera ku wa gatatu, cyangwa aho ngaho hari byasezeranywe na leta y'Kinshasa ndetse na AFC M23 aho bari mu Busuwisi. Bwana Bizima, ibi by'agahenge bagiye kuganira ko bivugwa yuko n'ubundi bashaka guhuza igisirikare cya AFC M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC kugira ngo agahenge kubahirizwe. Agahenge maginga ya karahari? Agahenge ntabwo kajya kanabaho muri ibi bice cyane, ubona ko ku mpande zose, yaba muri Nord Kivu, Sud Kivu, urabyibuka neza ko iyi minsi yose itambutse ama operation agenda ahantu hatandukanye, ndetse ubona ko FARDC ahubwo mu gihe hakabaye hariho agahenge mu gihe cyo kujya gusinyara amasezerano, ubona ko ikintu cyari kiriho ahubwo ari operation zari zikomeje cyane ku ruhande rwa FARDC, aribwo ubona ko iki gice cya Minembwe cyari kibasiyemo imirwano ikomeye muri iyi minsi itambutse, ndetse ubona ko ari n'imirwano babaye nk'aho bashora mu gihe cy'agahenge, ariko bikaza kubaviramo ko basa naho hari forces zisenyuka zirimo nka P5 muri iki gice cya Minembwe. Yes, Bwana Bizima, wenda mbere yuko tujya kuri izi ngabo bivugwa ko ari za General Kayumba Nyamwasa ndetse n'umuhungu bita Jean-Luc Habyarimana, banza turebe ibikomeje kuvugwa ku byiraswa rya General Byamungu, uko byifashe saha yengeye operation imeze iteye. Ubwo iki ni igitero cyakozwe mu masaha y'ijoro, ariko ubona ko n'ubundi cyari cyateguwe igihe kirekire, kuko nyuma yo kumenya amakuru y'aho Byamungu aherereye ku butasi bwa FARDC muri iki gice cya Plaine de Rusizi, mu madefense bateganyaga abiri asa n'abangikanye ko uyu mugenerali ashobora kuba yaba ari hamwe muri aho, babashije kohereza drone 3, ndetse imwe isa naho ijya mu cyerekezo cya defense n'izindi zijya mu yindi ari 2, ziza gusa naho bagiye kubikora, kuko ubona ko M23 ifite ikoranabuhanga rihambaye muri iki gice cya Plaine de Rusizi, ndetse ubona ko iri ku rwego rwo hejuru, yaje kumenya amakuru mbere y'uko bo basa naho binjira mu gikorwa cyabo nyirizina, kuko
batraca inganuza yabo bo bahise bamenya ko ari ikintu kigiye guhita gikurikira byihuse. Ni ukuvuga ngo defense uko ari ebyiri babashije gusa naho bo bazikuramo ku ikubitiro bakimara kubona sinyare, ndetse ku buryo izo ari drone zaje zigafata ubusa cyane, ariko ku ntego yabo n'umugambi ukomeye bari basa naho bagezeho wari wo kurasa uyu generali Byamungu. Rero uyu ni umuntu usa naho ahigwa nabo cyane, kuko hari kwibazwa ngo kuki bo bakimara kubona ko operasiyo yabo ife yarinze, kuki bashyizeho amatangazo menshi ku mbuga nkoranyambaga bigaragaza ko generali uyu Byamungu yaba atakiri muzima. Rero ni igikorwa ubona ko bakoze, ari nacyo kikwereka Byamungu uko FARDC imufata ndetse muri no operasiyo zigenda zibera mu bice bitandukanye, kuko ubona ko ari umusirikare wavuye muri FARDC ndetse akaripotinga kuri M23 afite ipeti ryo hejuru, kandi ni umurwanyi bazi neza no mu gihe cyabo bakimufite. Ubona ko rero bazi akamaro afite M23, kandi ubona ko asa naho yabajengereje, kuko ubona ko Sud Kivu ari we muntu usa naho ayihagazeho, akaba ari n'umuntu wa kabiri mu kuyobora ingabo muri M23. Rero ni ikintu ubona ko byanze bikunze ariyo mpamvu bamugendaho byihuse cyane, kandi ubona ko ari umuntu ukenewe, ariko akaba asa naho birenze cyane, kandi hakaba havugwa ko byanze bikunze nyuma y'amasaha ashoboka iki kintu bagerageje gukora bijyanye n'amateka bamuziho ashobora kuza kubakorera ikintu gishya kidasanzwe muri ibi bice agenzura bya Plaine de Rusizi ndetse no mu nkengero z'umujyi wa Uvira. Yes, Bwana Bizima, n'ubundi byagiye bigaragara aho n'ubundi FARDC ikubirana abandi bizeye ko bari mu gihe cy'agahenge, ikagenda ikuramo indobande za bamwe muri kwasiyo bahanganye baba ari ingenzi. Urabyibuka neza ko no mu minsi yashize mu gihe bari biteze agahenge aribwo bishe Wiringoma. Urumva rero n'ubundi ni umugambi ukomeye wa FARDC bakomeje, ariko ntitwabura kurenza ingoyi uru rupfu rw'uyu Nyanebuka w'imyaka 40 wari ufite abana 40 wishwe na drone. Ahangaha ni mu karere ka Irundu, bivugwa yuko ari igikorwa kibi cyane cyabaye, ndetse ubona yuko iyi CSRF yabaye ingorabahizi. Nubwo bivugwa yuko hari igikorwa leta ya Kinshasa cyangwa ingabo za Kinshasa zigiye guhuriramo n'ingabo za AFC M23 mu by'agahenge n'iby'amasezerano, urumva rero ko bitari buze koroha bitewe n'uko ibintu bikomeje kuba bibi. Bwana Bizima, rero nkundira turebe ingabo za P5. Duherutse ku munsi weje kubabwira ko n'ubundi wari wambwiye ko zari zamaze kugera mu kibira, bivugwa yuko zari ziri kumwe n'ingabo za FDNB z'aba Special Force, bivugwa ko zari zigiye kwataka ngo kurasa Kigali. Bwana Bizima, none uri kumbwira ko zamaze gusenyuka, zasenyutse gute Bwana Bizima? Iyi ni inkuru isa naho iriho cyane, kuko ubona ko uyu ni umutwe usa naho wahuye n'ikibazo muri Sud Kivu, ari mu bice by'Indondo, waje kurasanwa na coalition bari kumwe FARDC, ugasa naho ubaye nk'utakaza ibyiringiro na misiyo bari bafite muri biriya bice. Biza kuba ngombwa ko byitwa ko usubiye muri refresha kujya kwiga, ariko ubona ko wari umugambi bacuraga mushya wo kuba bakwinjira mu kibira bijyanye n'umugambi bari bafite ngo wo gutera igihugu cy'u Rwanda. Rero ni igikorwa ubona ko naho kitabahiriye cyane, kuko ubizi neza ko na nyuma y'uko barasiwe mu Ndondo na Uvira naho bahuriye n'ikibazo. Urabyibuka ko naho habereye imirwano, nako bagasa naho bahatakariza nyuma yo kuva mu Ndondo bakaza kujya muri Burundi, ariho habereye icyo gikorwa kidasanzwe mu buryo bitakekwaga, kuko imvugo yari iriho bavugaga ko bagiye kwiga, aricyo kintu cyari kimaze gusa naho kijya mu bantu, ariko nyuma bikaza kurangira amakuru amenyekanye ko barasiwe mu kibira bari kumwe na Special Force y'ingabo z'u Burundi, ndetse ubona ko ari n'igikorwa cyabaye nk'ikibazahaza cyane, kuko nta n'ubu hataratangazwa imibare y'ingabo zaguye hariya ya nyayo bijyanye n'urupfu bahuye narwo, kandi ubona ko ari imirwano yabereyemo hariya mu buryo butangaje ndetse bunakomeye. Kikaba ari ikintu cyabaye nk'aho
gica intege ubuyobozi bwayo ndetse n'aba basa n'abayishyigikiye bayiha tere ndetse bakayiha n'ibiri ngombwa ko bifashisha muri izo operasiyo zose ziri gutegurwa. Ubona ko bisa naho n'Uburundi butangiye gusa naho bwicuza hari yenda impamvu uyu mutwe waba uri hariya, kuko kumva kuri ku butaka bw'u Burundi ufite umugambi mubi ku Rwanda ndetse ubona ko ufite n'umwanzi muri Kongo, kuba umutwe wa M23 nawo warawushoyeho imirwano, ubona ko ari ikintu Burundi bufite ikibazo cyo kuzajya busa naho bwishyura iby'iyi P5 iminsi ku yindi yose bijyanye n'uburyo bayishyigikiye, kandi ubona ko ifite umugambi mubi kuko yitwa P5 ariko akaba ari FDLR ivuguruye urebye, kuko imitwe iyigize n'abarwanyi barimo ubona ko bagiye bava muri izo mpuza zose za muri FARDC zisanzwe zikora operasiyo zitandukanye. Yes, Bwana Bizima, rero nimba nta yindi update nshyashya yo muri iki gitondo wenda twagushimira. Ako nakongeraho nuko aya ni amakuru turi bucukumbure wenda tukababwira bisesuye, nuko ari amakuru ko uyu wari perezida w'igihugu cya Kongo Bwana Joseph Kabila amaze gusa naho ari amakuru yagaragaye ko hari igikoresho yaguze cy'ikoranabuhanga gihambaye kiri ku rwego rw'isi. Akaba ari n'inkuru nshyashya cyane ishimishije kuri M23 ko cyaba ari igikoresho kije kugira byinshi gihindura cyabafasha muri operasiyo iri kubera muri FARDC. Sawa rero Bwana Bizima, reka tugushimire tukwifuriza kugubwa neza muri iki gitondo. Yego, namwe murakoze. Namwe abakunzi ba Kigali News, tubonaho kwihanganisha abari muri zone y'intambara, abarwayi ndetse n'abafite ibibazo bigiye bitandukanye. Ciao, Imana ikomeze ibane namwe.